Fundasaun Ahisaun ne'ebé durante ne'e tau matan ba ema ho defisiénsia kontinua fasilita ema ho defisiénsia asesu ba edukasaun. Programa prinsipál Fundasaun Ahisaun iha ne'e maka ida mak edukasaun, tantu edukasaun formál no mós non formál. Depois, iha mós atividade programa kona-ba advokasia, oinsá atu influénsia autoridade lokál, komunidade, ba ema hotu, sidadaun hotu, atu komprende kona-ba inkluzaun, liuliu uza terminolojia ke liafuan ne'ebé mak labele fó prejudísiu ba sentimentu ema ho defisiénsia ne'e, hanesan dala ruma ema bolu ain-aat, liman-aat, aleijadus. Entaun, ho advokasia nia prezensa maka oinsá atu bele minimiza liafuan sira-ne'e. Ida-ne'e programa ida. Husi ohin temi edukasaun ne'e, Fundasaun Ahisaun iha ne'e, liuhusi advokasia ita ba iha munisípiu, ita mós halo assessment ba ema ho defisiénsia, depois rekolla ka lori sira ne'ebé maka presiza hakarak kontinua ba eskola, entaun sira mai hela iha ne'e, kontinua fó sira eskola husi nivel primária até ensinu superiór, universitáriu. Depois, iha ne'e mós fundasaun la ko'alia de'it haruka ema ba eskola, maibé iha mós loke eskola, hanesan eskola nivel ensinu sekundária, área téknika, ne'ebé maka harii iha Metinaro. Ida-ne'e hanesan halo parte ida oinsá atu bele iha edukasaun inkluziva.